cowok menyamo. Lih saja cang ningeh kadéna klabang dahar nasi. Ratu Déwagung. Mamitan lugra dados titiang niki sareng nyaman titiang wénten ring penangkilan duaning Palungguh Cokor Déwa nguningin gumanti titiang tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Minab wénten bebaosan sané utama, bisa sareng. Nah, nika sané picang mangkin duaning Palungguh Cokor Ratu, teduné medal sakadi mangkin, semeng kadi rasa napi sané wénten tel paucana titiang jagi nunas. Pang jenar, pang galang, nang mai bawa para katininggalan. Inggih, titiang. Né mirib ritatkala cai magonjakan ajak Darma, ada né madan karena sula dadi krana. Asing-asing raos patut pelapan, yén pelih bedik, pastika ledakal dadi yek. Kéto ngaring sajeroning sastra. Ngerti. Daulah mamunyi, lajeng raga matinggal pang nawang kénkén beneh, kénkén pasti dadi raos, kénkén. Adéna ada raos. Pang prasida lakar ngraos nyunyur manis, ujar menak juga kawedar. Apa buin ring sajeroning lakar ngadang né madan yadnya. Pang prasida luir kadi ngamertanin karna, yén suba raos nyunyur manis, prasida lakar ngamertanin karna. Kadén kita raos apa? Pisan sakadi raos Palungguh Cokor Ratu. Inggih, titiang. Cai kadén suba nawang. Nggih. Sawiréh tan masué gelah Jayanti ring sajeroning pacentongan pasiwamaran, ngumet yadi sang jegég uling di Daupura. Ring pasawéraning sané mangkin niki. Kadén cai wirosa aéng wanin cai masih. Napi titiang nyah lén jauh wanin. Ya, ya. Lén jauh wanin.